Inyang asabi ng Jesus iti, belingas nga siya pilubluban at nga nang migtapan. E katutuan, sasabihan ko kaya kayo, pagtaksala na ako, ning metong kaya kayo. Ipaglalawin na nga alaga na terabalo nung inuing amuana. Makahilig yung malapit kang Jesus, ing pakamana ng bidi ka rin alagad na. Sinidyaнаning Simon Pedro at Ngana. King tutuking karo, king pamanalangin ng Jesus karin Getsemani. Kay ba't nanita, siki na lang Jesus ding alagad na king betong alugal, amayayawos Getsemani. Sinabi na karela, lukluk kayo pa ken saugling, munta ko banda ketaban manalangin. Oneng tiki ni Pedro at ding adwa ng anak Zebedeo, begumpisa ning detang aning baragula lungkot at pagsalbat, nga nakarela, tutong mabayat ting panamdaman na ning puso ko, may bugkong mas pakasalo king lungkot, manatili kayo ken at makipaglamya kayo kanako, ing kapat akaro, ing pangayaresto ng Jesus. E paman mayaring magsalita Jesus, di natangya Judas, ing betong karing labing adwa, kaya benalading dakalataong magdaladalang espada at palupalo, ibadla karing pamuntok daring pari at karing makatwa na ning balet, at inyang binyesenya sing taksil kaya bena, nga na, itang uman ko, yung taong kaya kayong buri, dakpagye, inyang biras siya Judas, katataglos ng linapit kang Jesus nga na, maya pabingi po, maestro, tinukiya kang Jesus si Simon Pedro ating betong pang alagad. Kakilala na ining peka punding pari ing alagad dayta. Inya peka lubyang kayabe ng Jesus king patio na ning peka punding pari. Pela ko ni Pedro luwal ning paspul. Linwal ing alagad kakilala ning peka punding pari at pekisabyaning babaeng magbante king paspul. Tiki na yung lino bi Pedro nga nang mengutang nitang babae kang Pedro, e kawari metong karingalagad na ning taong yan, ing karo, ing pangabatbat kinga siya sa bato, nga nang kinutang Pilato, nano ing katutuan, kay bat nang asabi ni, pasibayan na lang liwalan Pilato ding Hudyo, nga nakarela, ala kong ikit na kasalanan na, agpangking ke kayong kaugalian, kailangan kong mibulos metong apreso para ke kayo deng pamaglagpus. Buri yung ibulos ke ingari daringod yo, ngarang kinulisak bekibat, alimia, aliwaya, nunay Barabas, metong yang tulisan ni Barabas. Inya pepakwanin Pilato Jesus at pepabarog neng latin. Ing pangabatbat kinga siya sa bato at king pamanyese ning Holy Angel University at karing sabni ng Don Juan at Doña Teresa Nepomuceno. Tingnan mo, Santo, mapasok pa. Kaya kandila po. Ing tutuking karo, Jesus desmayado. Inyang ikit ng Pilato kingalaning akarapat at pota mi kakagaluan pa. Pepakwayang danom matinos na ladinggamat na kingarapan daring sablang tao at ngana. Ala kong pakibatan king kamatay na ning taong ini. Ikayong bala kanyan. Ngarang may ibat ding sablang tao, impekibatan dumpake kami ang karing anak mi. Pepabulos ne kanitang Pilato, ibarabas at pepabarog na ne,
Manglati ko Jesus. Tuking karo, ing pangatula ng mate Jesus. Liluwalyang pasibay Pilato at sinabi na karing tao, Yerap keke kayo, ban abaluyo, king eko manakit tanumang kasalanan kayo. At liluwal Jesus sa ating koronang suksok, ang makaimalan niyang huli ubi. Sinabi ng Pilato karela, O ini ing tao, panakit da kang Jesus ting pamuntok daring pari at ting guardia. Sinabi ng masikan, Impakume kay krus! Impakume kay krus! Nga ng Pilato karela, Uwanan niya at ikayong impako king krus. Uling ala kong akakit akasalanan. Tutuking karo, ing pamamusanang krus Jesus. Inyang kinwari Jesus, liluwalyang mamusan king krus na, papunta king lugal amayaos lugal ning bungo. Golgota king salitang Ebreo. Karinde pinako king krus, kayag nanalang pinako daring adwa katao, mingat palakiyo, makalibutan dya Jesus karela. Ing pamamusanang krus Jesus, at suki pamanyese daring pamilya Deya. Ting babaeng ekasabat Veronica ingkayang bansa ing pakalolo na linggas yung salukong ng taga pinuklip na magal lupa na pinulis na ang daralang sukat pagkulalanta milagro ng Diyos pinita kitang kinpanyo imarka ing Santa Veronica at Chuking Pamanyese da ring Familia Dizon. Nanuta inyang miras na ing Kalbaryo payaptas siya umealas 12 kita gagal na king maragula pagal na king sakit ning pamaylasan bangkewa tulad iting Ginoo tamong sablang may luntong may subsubiyan katlong paragsana katlunang pangasubsub Jesus at yung pamanyese da ring Familia Roque.
Magkakain ko po, mabuha ko po kilubin. Ayamin ko po kilubin. Ing pabakle na ng krus kay linangga gamate Jesus pinakuran ng melawos pakumbakal amatilo dahil pakumatilos malungkit nung temulpo sinusaldo pamapato ng Jesus King Cruz at suking pamanyese da ring pamilya Tayag Rojas. Ginalanglat siniklawod dinukuara pa ng Jesus eran sinindi reking gulot era nakarelang tipo Suyo kayo mo po! Matras! Karampal ginawa na kipagdaan mebong sulbi umanuman I Jesus king kandunga ng Maria at suking pamanyese da ring pamilya Bueko kayantabe ring pinapong mamakalulu shrine. Inkandilang Paskal o Alakapi o Sala. Kanakatamay kanitingal to, insulungan niya to, yung ginutang niya sa Kristo, eteya. Kaya pa'y nawaya, yung kutkutan, apon tinipaya ka rin mete. Dapat manaya tamo king nung kasalpantayanan.
king supriyang miye, antimo, king sinabi na. Anong no kapilan sa lagyang pasibayo, king sala na, king mangningning ng ligaya, king kayang kadyosa. Baita mo ngang bininyagan. Awas pa, salamat tangan, tumawad Umanuman Nepat tamong kasalanan Inyamete yang makanyan tipining ginong Diyos ni katawan taong pupos inyamete Tutugi ka nga po, maglakad na lang po. Tutugi ka nga po, maglakad na lang. Sikluman, nakatang timbos, uli na ning, kayang kay Tutuking Karoy, San Nicodemo, kay Batnanita, kay Jose ni Arimatea, kay Isabine kang Pilato, imbangke ng Jesus, at kay tulutan ng Pilato, inyame koya at kinuwane imbangke ng Jesus. Sino kaya kaya ni Nicodemo, magkalayang pisamo tamira at akasibal, at titimbang niyang mahigit 40 kilo. Kinuare yung bangke ng Jesus at kaya bening pisa mo tamira at aksibal, binalot de king telang pangburol. Makayang pangiti, king kaugayan galing pudyo, king pamangutgot. Ating mulahan, king lugar nung nore pinakoy Jesus, at karin ating bayong kutkutan, pamay gamit. Ang tinaningal doon ng kanita, sing pamagsadya rin video at puning malapit neman iting kutkutan, karindekit ko ni Jesus. Isang Nicodemo at siyaking pamanyese na rin pamilya David Orbe. Santa Marta ning Betania. Tiglos ng Jesus at ting alagad na yung tamang espera at miras naging metong nga baryo. Tinglap na lang ang matula
pibale-bale na ning metong ababayang nilagyuan Marta. At inyang kapatid ang nilagyuan Maria. Dinong lokati at kingarap na ning Ginoo at may kiramdam niya king tuturuna. E nabalo ing harapan ng Marta, king dakal awabrang sukat ning daptal. Santa Maria de Betania. Mintay Jesus king Betania, ing banen ng Lazaro, ape pasubya ng medye, pigsadyare nga pulang kari ni Jesus. Sinaw tiyang migsilbi Marta, at metong yay Lazaro, karing kasulo ng Jesus king lamesa. Si Maria naman, kinangwayang kapit ng litrong bal, apabanglong purong nardo. Kiskusa na biti si Jesus, at pinulis na labeti, kimbuak na. Sinalingalngal ing banglo, king kabilugan abale. O ni Judas Iscariote, ing metong karing alagad ng Jesus, itang magtaksil kaya, sinabi na, bakit mitisaling at bandalan na sa laping pilak, iting pabanglo, at petemi at upanyela, dingabli, karing pakakalulu. Sinabi na iti, uling natin niyang malasakit karing pakakalulu. Nuni uling mapanakoya. Ya, ing tesorero da, at pupupit siya, karing sa laping ingatana. Uling nga ng Jesus. Kaya pakya naman, paboren niya yung daptana iti, para king aldoning kanakong pangakot-kot. Kaya deyo da, kabang panahon ding pakakalulu, uning kabang panahon ing kaya deyo po. Si Santa Maria de Betania at king pamanyese da ring familia Efraim. Santa Juana de Cuza. Ing asawa ng Cuza, metong karing katiwala ng Herodes Antipas. Metong ya karing babaing pepakayapa ng Jesus, antikang Maria Magdalena, ampong Susana. Iya kambering aliwang babayi, teguyo de Jesus at tingalagat na kingkarelang pamangailangan. Iba't ka rin sarili daw pagpibandyan ampong kabiyayan. Inyang Domingo ning pamanyog linye, ikit na ampong ding aliwang babayi, ing nila ko ni ing batong tatakab king pikututa ng Jesus. Santa Juana de Cuza at king pamanyese da ring familia David Marimla. Maria Salome at kinulisak yang masikan Santa Maria Jacobe. Santa Maria Jacobe ingimada ring apostol a Santiago Menor ampong Judas Tadeo, asawa ng Alfeo. Inyang abak ning Domingo kanita, Kambera rin Salome ampong Maria ning Magdala, mintala king pikukuta ng Jesus, bandinan pabanglu ing bangke ng Jesus. Iya ing ninunang may karamdam king sinubli ang bebye i Jesus. Tatalan yang palis at andaning pamaglinis dating bangke at pikukuta ng Jesus, agpang king karelang kaugalyan. Santa Maria Jacobe at king pamanyese da ring familia Tayag de Jesus. Maria Salome at kinulisak yang masikan ni Jesus at may patadya pangisnawa. Megabakya ing kurtina ning templo, manibat king babo angga king lalam. Panakit na ning kapitan daring sundalos ang makatalakad tulid na ning krus
Nung makadanoyang mepatlud a pangisnawa Jesus, sinabi na, "Tune ing tawong iti anak ning Dios." Ating mapila na babaying magmasid king marayo, kaya beya kareti e Maria Magdalena at i Mariang Imara di Santiago anak at Jose ampong Salome. Tikyan dereti at si Juan ni Jesus inyang at suya Galilea. At sula naman ka rin ding aliwa bupang babaeng tunipikang Jesus king Jerusalem. Santa Maria Salome at suking pamanyese da ring pamilya Mendiola nagyat. Santa Maria Magdalena, King Juan and Jose imbangke at pinalot niya kimbayong ulas alienso. Minyayang utos ipilato, king ibyere kang Jose imbangke. Biniline king sarili ng pansyon a bayo na pamong pepalukit king batu. Kaibat na nita, peparagos na yung maragula batu, bilang pekatakap na lingkutkutan at saka na minuli. Belakwan niyang makalkulok ka rin ni Maria Magdalena at itang metong pang Maria, makaluklok la arap ning kutkutan. Santa Maria Magdalena at yuking pamalyese na ring pamilya Henson. San Juan Apostol, king panahon na ito, tindos na katalindikingan ng netong karing sundalos at biglang linwalindaya ang pondalong. Ing nenakit kaniti, yaing patutu, tutuing sasabyana at balo na king katutuan ning sasabyana, ban maniwala kayo. May payari iti, ban matupad ing sasabyan ng kasulatan. Alang mapakli netong man karimbutol na at sasabyana naman ning aliwang kasulatan. Lawende ring tao itang tindusda. Itiya ing alagad apatuto tungkol kareting bage at yan naman ing sinulat kareti at balumi kintutu ing sasabyana. San Juan Apostol at suking pamanyese na ring pamilya ni Pomuceno. Mater Dolorosa, kanitang panahon na ito, inyang anak yapay Jesus, di pa mulalala din pengari ng Jesus, king sinabi ng Simeon, tungkol king anak da. Binendisyonan na lang Simeon at nga nakang Mariang ima ng Jesus. Pinili na ng Diyos iting anak para king kapahamakan at king kaligtasan na rin dakal king Israel. Makatalagayang maging tanda ay iba't king Diyos o neng inunsultuan rin dakal na tao. Makanyan bibulalag ing isipan ning dakal at sugatane ing puso mo ning kalungkutan akasintaram ning netong apunyal. Ing Mater Dolorosa at yuking pamanyese da ring pamilya Calma.